bari khe snungthaima bthai, akhe siphlai ye tong yag naima bthai. Akhe nching yo pho Bru baithang rao boisi jora souhphai sa khe, para ni houhgra zagra bura burchouh rao no brom ri ye, klái khlum ye, khakchangmo srabo hamari lasabi ye phai ou. Himba kchar wo sal gbangma rom ye houhgra zagra rao no brom rilai yag naima silai ya ong ye, keha bai tre keha janja ni mchumo dei khe tongmo bai baithang ni samung tang thing yo achouh khamphlai thanng ha, achouhlaimai ya khe saihdei pingdei onglaipai ye tonglaimo no nuh ye, yapri thanng ha, bkha thanng ha khe ye baithang ni samung tanglai yag nai ni baoh ye, yasku ya belbel ong ye tongmo no stoingsa ye bahchalai yag nai ni baoh ye samung haba mkhaih ye tanglai tong ou Bru chakri, are khe ba palaso sonai msong Bru senior citizens rao. Abo samung mtang no, abo samung mtang ni bsing yo no tini yo 6 April 2025 saltheh wo Bokapha Hamkrai Mthoh ni tangnouh nouhkhla wo Bru senior citizen ni tangphang bromnang J B Reang bai bromnang Drishorai Reang ni tuidulmo ni bsing dei yo joto South Zone region ni Bru senior citizen rao, super senior citizen are khe ba borsi 90 lainai houhgra zagra rao no brom yaphaihlaimo panda khathoihlai ha. Bo panda wo narwai houhgra ong ye mai yag soingphai ha Bru Socio Cultural Organization ni president akhe Bru Mthoh Coordination Committee ni convener bromnang Santiram Reang, akhe jati sao ye panda chingsa ye ri ha kcham montri bromnang Molindro Reang, kcham deputy speaker bromnang Gori Songkor Reang, akhe tre tre houhgra zagra rao. Bo panda wo tre mthoh ni pho tongsing phainai rao khe Bru Snungnai Mthoh ni tangphang rao, YBA ni akhe Bru Songrongma Mthoh ni tangphang rao. Bo brom yaphaihmo panda wo brom yaphaih yag nai rao khe Sormoihti Gunoboti Reang, Sormoihha Judisthir Reang, Sormoihha Gusai Chondro Reang, Sormoihha Niranjan Reang, Sormoihha Alokrai Reang, Sormoihha Rubaichan Reang, Sormoihha Chintamoni Reang, Sormoihha Gurosongkor Reang, Sormoihha Madhob Chondro Reang, akhe Sormoihha Bolendro Reang. Bo bromnang houhgra zagra rao no tini yo brom yaphaihlai yag ha. Bo panda ni bsing dei yo Bru baithang ni nangmo bkha thangsa yag naima kautma rao sakhouh khnarilai ha houhgra zagra rao kaukti kaham ri ye khuina ha. Jeba khupo no, jeba kautma rao bo chini Smai TV ni deing yo kasari ni mchu khe, phnuh ni mchu nang mi ong khe, bo screen wo contact number ri ye toingmo bai nrao krunglai mai nai. Jeba ni kautma pho Smai TV khakchang ye yachaoh sa ou, joto no khakchang ha.